Добрый вечер, Осетия. Дезар хорз Ирыстон. Комкоммӕ эфиры алӕвӕрд Дезар хорз Ирыстон. Ӕмӕ абон мӕ уазӕг у Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Илярон. Дезар хорз. Изӕртӕ хорз, Абелон Ефимович, изӕртӕ хорз. На телевизормӕ кӕсджытӕ. Сӕрӕбон бирӕ абон. Стыр бузныг дын зӕгъын, абон кӕй ӕрбацыдтӕ нӕ комкоммӕ эфирмӕ. Мӕ бакӕсӕм сюжетмӕ, ӕмӕ стӕй райдайджыстӕм нӕ эфир. Табуафси. Ивгъуыд аз июлы мӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Гӕджиты Иларион. Фыццаг рады районы сӕргълӕууӕг цӕрӕн коммуналон хӕдзарадӕн бахӕс кодта сӕрдыгон стыр къӕвдатӕ районы цы фӕндӕгтӕ фехӕлдтой, уыдон сцалцӕг кӕнын. Коммуналон службӕтӕ сарӕзтой Мартъианӕй Дадианитмӕ, Къоринтӕй Алеумӕ, Ларгвисӕй Балатӕм, Балатӕй Ломисмӕ фӕндӕгтӕ. Баконд ӕрцыд егъау куыст, фӕндӕгты уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр, ӕмӕ сыл абон транспорт цӕуы ӕнӕкъуылымпыйӕ. Фӕндӕгтимӕ иумӕ районы арӕзт ӕрцыдысты ивылдтон цы хидтӕ ныпырх кодтой йӕ гуылфӕнтӕй, уыдон ивд ӕрцыдысты хӕлд рухсы цӕджындзтӕ дӕр. Ленингоры поселокӕй Къоринтайы хъӕумӕ та цӕрӕн коммуналон хӕдзарады специалисттӕ ныккалдтой хуыр. Ахӕм куыстытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахъаз сты, цӕмӕй фӕндаг азӕй-азмӕ ма хӕла ӕрдзы ивындзинӕдты фӕстиуӕгӕн. Поселочы уӕнгтыл цы чысыл уӕрмытӕ фӕзынд, уыдон дӕр рараст кодтой иумӕйаг ӕмвӕзадмӕ. Хӕдзарӕзт ӕрцыд поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары территори дӕр. Хъӕуты цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фадӕттӕ саразын у районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион йӕ разы цы хӕстӕ сывӕрдта, уыдонӕн сӕ сӕйраг. Уымӕ гӕсгӕ хъӕутӕм уагъд цӕуынц нуазыны доны ног хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ ныр Цъир, Уӕллаг Болтыджыты хъӕу ӕмӕ Раздӕхӕны цӕрджытӕ донӕй сты ифтонг. Район хъӕздыг у хосгӕнӕн суӕрттӕй дӕр, фӕлӕ ӕнӕркаст кӕй уыдысты, уый сӕ ӕркодта ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, сӕ ныхизӕнты сырӕзт къутӕрбӕлӕстӕ, сӕ алыварс та байдзаг быронӕй. Дзырд цӕуы Морбедан ӕмӕ Ереды хъӕуты минералон суадӕттыл. Ахӕм катайаг уавӕр районы сӕргълӕууӕджы сразӕнгард кодта хӕрзарӕзтадон куыстытӕ бакӕнынмӕ. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджыты цӕсгомджын куысты фӕстиуӕг ссис, суадӕтты уавӕр хорзырдӕм кӕй фӕивта, уый. Зынвадат ныхизӕн бынӕтты сарӕзтой асинтӕ, скодтой сыл ӕмбонд, дон хӕссынмӕ изӕрыгон чи цӕуа, уыдонӕн та арӕзт ӕрцыд рухсы фонартӕ. Афтӕмӕй суадӕттӕ систы хъӕуты цӕрджыты уарзондӕр бынӕттӕ. Бӕрӕг фӕхуыздӕр Абревы хъӕуы суадоны уавӕр ӕмӕ уыимӕ фӕфылдӕр йӕ дебет дӕр. Сыгъдӕг ӕрцыдысты поселочы нуазыны донӕй цы резервуартӕ ифтонг кӕнынц, уыдон ӕмӕ рараст кодтой канализацион системӕ дӕр. 2012 азы нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан ӕмӕ Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларионы иумиаг фӕстиуӕгджын куысты фӕрцы районӕн балхӕдтой газласӕн сӕрмагонд машинӕ, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм сӕ ифтонггӕрзтӕ газӕй йедзаг кӕнынц бынаты. Ацӕугӕ цалдӕр объекты арӕзтадмӕ нӕ рывнӕлдтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ сын кӕй нӕ уыд, уый аххосагӕй. Ацы аз администрацийы куысты планы фылдӕр хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн хъӕууон хӕдзарады райрӕзтмӕ, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады дӕлбар куыстытӕм. Спорты фадыджы дӕр ӕрцӕудзӕн ивындзинӕдтӕ, цалцӕг ӕрцӕудзӕн спортивон скъолайы бӕстыхай. Ахӕм сюжет сарӕзта нӕ телеуынад. Мӕ фӕнды фыццаг фарста бафӕрсын Иларон уӕддӕр. Ленингормӕ куы ничитӕ кусынмӕ, суавӕр йӕ ныййӕфтой, зындзинӕдтимӕ фембӕлдтӕ ӕмӕ сыл куыд фӕтыхтӕ? Бузныг фарстайы тыххӕй, Тамерлан. Фыццагыдӕр райдауджаныз районы варумӕй рдыги нысан кӕнын ӕмӕ алчидӕр ӕй куыд хъуыды кӕны, афтӕмӕй майы ӕвсӕг къӕвдатӕмӕ донивылтӕ фӕстиуджытӕ кӕйас стыр проблемӕтӕ ныууагътой районы фӕндӕгтӕн, хидтӕн, стӕй сӕдасдзинад гӕнӕнимӕ уа, уыцы фӕстиуджытӕ ивазгонд куы нӕ рцӕуой, уӕд. Ӕмӕ нӕ фыццаг фарста лӕвӕди махӕн ӕви цӕмӕй фтӕсхъӕуы бӕрц уыдысты отрезанный районӕй. Хид аласта, подъездной хидтӕджы уыдис, ӕмӕ сӕ къӕвд нӕ баурӕдта донмӕ, сӕ дон аппӕрста. Мӕ хӕсты объездной донтӕ кӕрӕтты кӕуылдӕрты, то есть транспортный сообщение сын нӕ уыдис. Стема джеведи ноджы ушы проблема, что джи высоковольтный шавы улта. Ӕмӕ дзы рухс дӕр нӕ уыди, ифтӕсхъӕуы мидӕг. Ма мӕнӕ ГУП энергоресурсимӕ баныхас кодтам, сӕ специалисттӕ рацыдысты, мах техникӕимӕ махадӕн. Цыдысты ма уыл фыццаг фӕндаг бакодтам уыцы хъӕутӕм. Стӕй рухс сарӕзтам. Стӕй уымӕй дарддӕр уже адӕймаг азылдис йе мкусджытимӕ, алкӕцы сельсоветмӕ дӕр бацыдыстӕм, алкӕцы бынаты дӕр нӕхӕдӕг федтам суавӕры адӕмимӕ нын фембӕлдтӕ уыдис, адӕм сӕ проблемӕтыл зыдтой, сӕ фыццаг первой необходимости цы сы уыди, уыдон сӕ обозначать кодтой, нӕхимӕ сӕ фӕнысан кодтам. Стӕй ӕрбадтыстӕм ӕмӕ райдыдтам уже плантӕ аразын. То есть уый фӕндӕгтӕ цӕмӕй скусой, стӕй цӕмӕй нозыны донӕй ифтонг ссӕуой хъӕутӕ, уыдон. Бирӕ ма баззад ахӕм хъӕутӕ, нозыны дон кӕм нӕма и? Значит, аразгӕ дӕр бирӕ скодтам, мӕнӕ сӕ фӕстӕдӕр зӕгъджынӕн. Фӕлӕ ирӕн основной проблемӕтӕ кӕм уыдис, уыдон почти сарӕзтам. Мӕнӕ ма нын баззадис Къанчавет. Ӕмӕ Ленин Цъинагар ӕмӕ Урчъусаны. Вот основной проблема ис нозыны доны сӕрӕн. Уыди ма Абревы хъӕуӕн дӕр. Мӕнӕ, ну, гыццыл ӕрӕгмӕ райдыдта, уымӕн мӕнӕ нӕ фӕрӕзтӕ намыдтой. Я шыдӕр эдиунг бакодтам, уже я крыша тыдта, фӕлӕ ма нӕм дебет хъӕуы бафтауын, мӕ уый дӕр зонӕм кӕсӕй ӕрбаиу кӕнӕм. Мӕ мӕнӕ уже куы фӕхъӕрмттауа, нӕ моволджы пайда кӕнын джафта, сыджи сумӕй. Мӕ волжагирӕн уый кӕрон мӕ фӕуыджыстӕм. Мӕ стӕй хъуамӕ хизӕм Цъинагар ӕмӕ Урчъусаны нозыны дӕттӕ аразыныл. Уымӕ сӕ бассейнтӕ дӕр сты сыгъдӕг кӕнинаг, головнойтӕ, сооруженитӕ. Уырдӕм дӕр фӕндаг балыг кӕнын хъӕуы, махӕн техникӕ къух нӕ дӕттон, ӕмӕ цӕмӕй фӕндаг балыг кӕнӕм уыцы бынӕттӕм, кӕм хъуамӕ саразӕм, головнойтӕ кӕм сты, сооруженитӕ, уырдӕм. Раздӕр уыди дон, нӕ? Раздӕр сыди сол 80-ты годы кӕддӕр ма сарӕзтой. Вот стӕй схъӕдис, кӕмдӕр ролӕбырди, мӕм бахсӕвӕн ноли техникӕйӕн. Ерын хуыцау фӕрсы, мӕнӕ чиган хи фарста дӕр уыдаид, мӕ на техника юнг басӕттӕ кодтам, мӕ сӕ басылсӕг кодтам. Фагун кӕнӕ техника? Техника кӕздӕхӕн нӕ фаг кӕны, уымӕн ӕмӕ пъар полностью хъӕуы иуылдӕр нӕвӕг кӕнын, уымӕн ӕмӕ иу техника дӕр куы ныцчытӕн районмӕ, уӕд адӕмимӕ встречатӕ куы сарӕзтон, фембӕлдтытӕ мӕ вопростӕ куы бамбӕрстон, цы проблемӕтимӕ мӕ хъаджын тох кӕнын архайын, уӕд стӕй басыдтӕн Жекхайы гаражмӕ, куп Жекхамӕ басыдтӕн, загътон сын, техника иуылдӕр слӕуын кӕнут, ӕмӕ нӕ фенын кӕнут, суавӕрысты техника уый. Ӕмӕ джы иу экскаватор змӕлыди, мӕнӕ GCB кӕй хонӕм, ӕви. Нӕдӕр джы грейдертӕ уыдысты исправный, нӕдӕр экскаватортӕ уыдысты, иуылдӕр уыдысты пырх. Уыдон текущий ремонт сӕ хъуыди ӕви капитальный ремонт? Растӕнӕг зӕгъу, нӕ сӕ хъуыдис капитальный ремонт, фӕлӕ махӕн уыцы фӕрӕзтӕ нӕ уыди, мӕнӕ мӕ бон куыд уыди, кӕм зонгӕтырдыги фарс, кӕм куыддӕрты кӕсӕдӕрты роккуыртытӕ кодтон, запчастытӕ тедта зӕджы къӕмӕ дӕр бирӕ хатт сыдыстӕм, уырдыги дӕр зонгӕтӕ тӕй райстон, смӕ хъуыди, уыдон роккуырдтон, мӕ сыдыстӕм, мӕ сӕ сарӕзтам. Цыппар единица мӕхӕдӕг ссалцӕг кодтон, в том числе КАМАЗтӕ дӕр. Ерын уыдон кусынч куыдӕм бафта? Ну, ерын ма джу трактор, мӕнӕ недавно не мотор рехӕлдтой, уый дӕр афтӕ уже мӕнӕ рабун кӕнди, налчы дӕр сӕттӕ, то есть бон дыууӕ бонмӕ уый дӕр уже кусы. Шы хъӕутӕм баззади, кӕдӕм мӕ хъӕу фӕндӕгтӕ аразын? Ерынӕн фӕндаг ерын алкӕдӕм дӕр ис. Алтийский мох мӕнӕ ца зӕгъджынӕн шы хъӕутӕм сарӕзтам, мӕ срастайынтӕ сарӕзтам фӕндӕгтӕ уыдон, фӕлӕ махӕн уыцы уавӕр нӕй, цӕмӕй мах капитально фӕндаг саремонт кӕнӕм. Уӕддӕр ховӕн бойдоозы На содержание нын ис, на содержание дорог нын ис, ӕви нын уагътой аразын. То есть мӕнӕ ахафта йӕ, балӕгъстӕ кодта, йӕ ципкӕ скодта, мӕнӕ надта, и всё. Мӕнӕ уӕ коллегатимӕ зырдтон уый размӕ комкоммӕ эфиртӕ, мӕ уыдонӕн сӕ хъуыды уыди афтӕ. Алы аз дӕр дам афтӕ куы аразӕм, мӕнӕ отсыпка кӕнӕм, мӕ дам сӕ раст кӕнӕм, уӕддӕр дам сӕ кӕрдӕтӕ иуылдӕр ныхсджысты, мӕ та фӕстӕмӕ аразинаг уыдысты. Мӕ дам нӕ махмӕ кӕсгӕ дам хуыздӕр уайт афтӕ, мӕ дам сӕ сасфальт кӕнӕм, шы нӕ бон у хӕуиас, мӕ дам сӕ фӕлтау алы аз дӕр афтӕ асфальт кӕнӕм, фӕлӕ дам уой, уый фӕндӕгтӕ азӕй-азмӕ. Ефимович, мӕ коллегаты хъуыдыимӕ ӕз разы дӕн. Кадамави, вис, допустим, Цхинвалский районы, Знаур районы. Фала манан местность магазки, ушера, во-первых, асфальт это очень дорогое удовольствие. Ишчи кендар шиппор хажор, кендар тахажор, кендар фунч хажор. Фала расстояние, что манан центр уше карумаша мессаум балома, уму где-то 42 километров. Чиденес асфальт кандина. Ама я грунт тау, значит, кендар ускалистый, кендар та глинистый. Ама дом кушау подъем-та спуск-та намел, кувет на лава, кажа хызгала, ма кутарк авдорой дофтав же кувет бажок вен бойда, ма фандог лос, эрен же дум нишесит кенже. На ишчо хан бнатта, ма кашимана какой кутун дум кам бохурта. Ау муже рбоингаги. Ма фандоган ноли фатанган нуман ма кажах бноту. Ма ума взридик тадар санус на бохашесте шамая офатан кенам. То есть нахам участок темидек ყავეშ დერყუსტარ ჩამაი აუშე ყავ თამანარ დუნ კეკო ისკუტუნ ფტას ყავ ნაფანდოგ მობოზოვი ვიტხე აუშე დუნა რუსლან ყავ რმსნმა მსკენერ კუტონ ფალაჯ ფარასტა ყავ შამაია დუნი ნარდამოზდახან ну подпорный сਵერა დახადაგე გზოხტო ლინგურატ დარჯის ხოხა შეყავთასტე ხავდուն მენოშტეკე მითვარ ما ميت كنو ورم بودا وات وفرستا فكان شمي صوصة كانوا رستاقل وش دفنتك تبينا. Значит, мана мит кутар лавдис. Офта, значит, скусенку там ЖКХ техника, ма и хорошая доступ техника, она вей постоянно ум в шагел крайний точка. Ма вюрдиги роша этот бульдозер, ма районе ташая нахмат яжули гридер. ما سنبلدسته ум ларгвиса. Каражил, все стедун файнардам родит тушаван, умше қавтай соответственно кадан қуди ярозен ушетте мидак. Значит, абун юнгмаджи юқавдис дуа хажормаджи дуа зарундуса. Уше қавмидак. Ола уканам хария худ. Аушердиги форс. Вот, ма абун изар видар уже қомав дайт фавд. Значит, мана мусабру невелте, раздаха невелте, значит, тижитақав мана нагуми ке худ яви урдам знун арвастун инна бульдозер знун уже бнотма схатчаста абун фастам роштаста сылдаккенке ма жахам артақаваста ма значит сум изарма уже фастам арыздахче ниулдар уже хафт. То есть митхафен квестатемидагма проблема задержка най. Алше дар по графику ивади маге дар қос нербошади что мана нам фандогне мана тхсам. Рост умам хубоқа ваттар юлдар жаба хатна низат фала тогда хус машина шамай растагам схатчо бнот ма ринчен фитчок хус бокано. Умам центральный фандаг олван авша главный ткашу хавют хебакутун шамай ол скори кюндар баша масти қавта вақсстан я уже мол фитчок фандаг бал олкутан каруна мастивши қавтан сғдакут. Жыршыди вовтелчи дарезун мана қавтинамта куифтуне вад хаул штер жыршыди ма мима дари фембалдестецино карем зохту офта схуттуй домна нолдаре худи канш сасхуттуй бохотр миказ фала домна шама домна ливенч нақавнамта намох бофарске охам нхосуди стемо офта жыртуй циногорский зоно домна шама хуринч машак дар зоно дар рост хоснав камдар қиканинок дар зона ما уж форстайма кудоскучок кутот хабар ме Канада кудоскучок кутот. Значит, понедельник нам как раз алыкридер нам совещание на Илдар местная администрация тадар увенцевский там. В общем, наканай уже направление так организация совещание. ما شما امجرد بكوت يو ريسر بخص يولر سكرديت اشوف بروسل اشوف بروسل ويروز ما در دومل جرتان ما دوم نفنده بازو نمي كشيروي دو ما شقت تغرز شمي نقوتا كنت خندس تافتن انسان وجوي كانت تضمن نخي موسكو كانت بون خص كان مي مربودن ما دوم ادم كنت فنده مثلا زردما كنت شوه افتادمني في قوست ما نخص. Ну, ма здоров тақди кам, ма гаске офта шау ма мана горжог здахст нам таценоди, ма сафанды нахишоттар офта сороста шама ирон нам тасротто олка шақавандар. Фалаваттар скучо қуди ма гаске олкаймадар қавишишара удонима. Ну, кудайзона ме куд қусам офта жетчеген кандар я процедура рост нершедис рост. Андро чиген одам кузытой куштосыл манахам нам тавдин сақавтед. Вот само бу наше это новое уже форсата. زنور مرتا موخن كونكو ما يفير شاوة راديو إير اف ام در سادة دوما ارتا اف ام ولانتل وردم در نمقوسود. Иларион, фӕндӕгтӕ бомбарстон иуылдӕр куыд фӕзӕнджы Цхинвалӕй Ленингормӕ фӕндаг ша уый суавари остӕккӕ. Значит, фӕндаг мӕй сашарен бун бирӕ стыр бузныг сын журен дурекс построем. Обуниюнг офтахонди са удоне обслуживать кутуй райониюнг. То есть ибундер задержка ниководи сивсахаттар фӕндагыл зымӕгӕ юлдӕр ховчавы сақусам дорж тингнебах. Рейсы ба. Шхове асфальт покрытие мене. Умис бирӕ участокта кашета спросидот кута участокта мас асфальт фехалдимасты постоянно ца хурканенч кодлица. Обун как раз мена заседание правительства дис ме ундер зохтой что аша сарда хауш участокта юлдер шавжисте асфальт гунд. Мена маж фазаг разделительный линия даравахтой шамех сав кшат шоферта. Урдам ориентироваться кануй тинг взар михжеваем байда взар бунд гадуш фандагылма шамей ил досайдар шавой шоферта витх. Автобус кытшав Ленингорма. Ленингоран яхишан автобус найфала автовокзал шам по графику уозикма ви канадан. По графику. Урдигидар цинагорайдар ма уртусанайдар. Ма цинагор ма кишенешем Ленингорма офташам Исте форстотама ис шаржетам шевеса фафалдар кану шрейста канот. Нема дженай уше спрус. Ма спрус таржешан найс уюнзаржена нема одам частный транспорт бирашедасты. Ма цаудун куттуй сахакти тик қодисудун фаладжерин транспорт агицел чиген молодежь титадар уже гоген шаун ройдиттуй қавтайма бира қавта транспорт частный транспорт олкаман якух евен байдо шамеро шаво ма мана раджана хоскутун богови ма вокзал директор има мадам рбода монохоскана ме бомбарам финаме шос одимаган қавджинис генанима рейс бофтовой ю кана кад боқавад ху кад боқавад фаламоджа цинагоре Ленингурме роздародирис мере нолкусы ушерис ма ошиос хшофандунай ма планте ихост шамай цинагоре зақурма ушефандог арыстыршава. Ман машинан тингвзер бнатта жисушеран кашетан қава валдай қустард. Валдай дар зымаг хамрат жис дита псхлеб дита монаст эрешуфта. Ама опасный машина в общем фаберна нахам зарбанатта житенге. Ленигорка бохостуш особый статусын короттуй найват фитчок даржтой офташамай Ленингоран я районы центр каш ун асфальт фандакта сарозу юлдар дун хаталдажны колу юлдар ма обун оростер шедеста шесте удун вина. Значит, районы дуавенги орст автогоброзни, духовенги сталиненги. Фала асфальт кем саростуй. Дун хаталтадар ивдер шедест канализация тадар ма умай дорттар дарвинг тадар дун хаталта ивдер шедест. Удун орстер шедест фала взару вара дестес конечетан района вад фетчог ройдеттун благоустройство района. То есть Корея фалдар хафтун ауше Куд субботников та саросто. Субботник та саросто, ма хафтам нақан техника юлдар одест задействованы олкаше организационная структура да ядам та рокуттам я территория тлене дихкуттун олкаманд. Олчидар боснайтам я гицел були минина бункуде дьяфтя боснайтам районы тадар штер лужата жуди орунка таудун. Соципот кудтам, ма сӕ гредерӕй слӕгъз кодтам, нӕ буссосыдыйас. Бынтон дзӕбӕх аразӕн дӕр цынӕ Химовичуша уынгтӕ нумӕн ӕмӕ донхӕтӕлтӕ ивд не рцыдысты ӕмӕ люктӕ уӕлӕмӕ дзынынч. Мӕ уым трактор крошава кӕрдимӕ люктӕ иуылдӕр колодистӕ пырх кӕны. Мӕ хӕби ныртӕг нӕ къух тормоз кӕны, сӕмӕй сӕ дзӕбӕх слӕгъз кӕнӕм фӕлӕ. Цын куыди аразӕн афтӕ сӕ слӕгъз кодтам, ӕмӕ сӕ сарӕзтам. Уӕлдайдӕр мӕнӕ скъолатӕ, садиктӕ. Звонок нӕм ис, мӕн байхъусӕм. Алло. Алло, хъусӕм? Алло. Алло. Везартӕ хорзат. Везартӕ хорзат. Тамерлан Лорик мама ми фарстай. Табуафси. Лорикимӕ тынг рогӕй зонгӕ стӕм. Тынг рогӕй. Дӕ ном ма дӕ зӕгъ сӕмӕ мах дӕр базонӕм. Мӕ ном хуыйны Андрей, Лорикимӕ кусгӕ дӕр кодтам. Мӕ Лорик куыд мӕнӕ десяти батальоны хистӕр, афтӕ тынг хистӕр нын уыдис, ныхасдӕрджынӕй любой адӕймагы дӕр ӕмбӕрста, любой лӕппуты фарсмӕ дӕр лӕууыдис. Фӕлӕ мӕ просто уый размӕ дӕр Тамерлан цалынмӕ Лорик уыдис, уӕдмӕ мӕм и фарста уыди. Фӕлӕ мӕм нӕ уый сфарста ис. Цхинвалӕй Ленингормӕ, допустим, адӕймаг кусынмӕ ссӕуы, уӕд ын куысты бынат мӕн транспорт обеспечение уыдзӕнис, вот ауый сфарста мӕм ис ӕндӕр ничи. Бузныг дӕ фарстайӕн, Андрей, бузныг. Зӕбайдаджан уыш фарста афтӕ. Астӕккӕ нӕ республикӕйы сӕ оптимизаци иуылдӕр. Куыд сӕ уыш оптимизаци дӕумӕ, истӕм вакантный бынӕттӕ ӕви нӕй, мӕ фылдӕр дӕ специалисттӕ хъӕуы, ше специальносттӕн? Намолан бузныг зӕгъон йӕ вопросы тыххӕй, Андрей, дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Гыццыл мын хуыздӕр дӕхи куы загътай, мугуттаг хон адӕм ис. Мӕ уже хишӕн. Хишӕн, нӕ, хъуысы. Значит, махмӕ ис вакантный бынӕттӕ. Наушы вакантный бынӕттӕ мах уже конкурстӕ сылдӕр объявить кодтам. В основном же хъӕуы бухгалтертӕ, хъӕуы юристтӕ, хъӕуы педагогтӕ ӕмӕ мӕнӕ нӕ фаг кӕны махмӕ кадртӕ это Культура. Культура, Культура, да. Ма нӕниздзинады дохтыртӕ? Ну, нӕниздзинады лӕзвӕтчегӕн не жоп кӕнджа, ну мӕнӕ больница прямой подчинение у Минздравмӕ. Мӕ зудунан сӕ вакансиямӕ нӕ зонын, уыйас дохтыртӕ ис, по-моему, вакансия нӕ фӕлӕ. Сӕхӕдӕг дӕр дӕгстатыл Гӕрбирӕ дӕр сӕмӕтчегӕн сты. Фӕлӕ дын ахӕм жоп скӕнджа, значит, кӕддӕм мӕнӕ вакансия ше бынӕтты ис нӕ мӕ уше куыст устраивать кӕнай, уӕд табуафсин, значит, кӕрӕдзи фӕрсы горӕтӕй бирӕ чидӕртӕ сӕ Тамерлан уырдӕм кусынмӕ мӕ кӕрӕдзи машинӕтыл сбадынч. Мӕ кӕрӕдзи хуызтӕ ӕрсӕуын байдайынч уырдӕм. Ерынджы исум ахӕм сӕттӕ хӕзар не ссарджысты, естественно, сӕмӕй джысӕрой, фӕлӕ джис условия тафтӕ сӕмӕй баджабӕхтӕ кӕной. Мӕ джысӕрой, фӕлӕ сӕттӕ бынат нӕй. Мӕ администрацияш хыссара женуш адӕймагӕй сӕмӕй ниччева, кӕддӕ тынг хъӕуы специалист, уӕд ын дӕ бушы саразын. Мӕнӕ куыд загътон, афтӕ йын ӕвшы ваканттӕй кӕд соответствовать кӕны специалисту, уӕд ӕрӕсыстӕм куыстмӕ, ӕмӕ транспортмӕ дӕр ӕм фӕкӕсджынӕн, ӕмӕ кӕд йӕ хӕжоры мидӕг, мӕнӕ кӕд ссара йӕхӕдӕг, махӕн жилифон нӕй районы. Вот кӕд йӕхӕдӕг хӕжоры ссара, уӕд ӕм йӕ бачаразынмӕ фӕкӕсджыстӕм. Ма ушы вакансията кӕм феналӕг исын сайт Интернеты уыдысты, сайты дӕр вӕййынц. Ва сайты лыстӕ Андрей, мӕ телефон тӕдӕм кӕд не сты уӕд цӕттӕгӕн ссарджынӕн ӕмӕ мӕм прямой вопрос ратт мӕ дын, ноджы хуыздӕр совет ратджынӕн ӕмӕ хуыздӕр бамбарджынӕ дӕ вопрос, да не ответ. Ис манам, звонок манам ис байхъусӕм. Везартӕ хорз. Алло, везартӕ хорз. Алло, хъусӕм уӕм. Салам. Везартӕ хорз. Салам, салам, везартӕ хорз. Табуафси. Дӕ фарста? Тамерлани фарста мӕм, имӕ мӕдӕр кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Гӕнӕн ис, уӕд ӕй тыххӕй Хъусӕм дӕм. Мӕнӕ Иу хъайи Ленингоры Доридкар. Юхат ма енуш хонди. Доридкар, Доридкар. А, Доридкар. Доридкар, Доридкар. Қусамдам? ما یا فندق گوزر ما هودم در فندق باچارازیکات. باید خوزر آیی. دانو مان زغ ما وش قوایدا. Эзен жопкин джана. Бузник да вопросы ما میداگاییس میداگای ماجیس شوانون خجار ما یک ریشا رایی بود یک ریشا. خجار شخجارو. آه شوانون آه شوانون خجار. Бузник да фарслайт хей. Значит, манерен оши условия тмида как раз Майрамбуна قوام فندق بکوتا میتن خفتم دورید کارا ودی داج دورید کارا میدم در خستی سورتا کوما کروما باشدیس فلا منا رص غنا بيزوش فندق كنت جدا منا буквально оттан ноябрь карун аунжа ю ваздон бинунтан сашарам бун бирах шоцен хускана гуат бинунта мида гавдстофта мердак хажара колд Машага тингвзаро варун дар дун ройвелм бойда мя бухарм бойда من نيدر план хости что хуш фандок ума фатан кан قندرو тек футбол кан قوه اما мана волжаги уже мана куттарны фарастароттуй мана уже погода так усым бовожи уш направление бира фандак тан не разинак ма уш фандак дарисима. Очень хорошо. Ерин каши криша кой кан юng набошад тан не назовен. Россаг гефала юнг ку боша мадичкан криша дар финджестам набушу вифа кашеста. من сюжет ма костастам ма гум дёфта газ дар урдам ласуд бензин дар урдам ласуд ма уш офта من график ма гас кашаминч ви кристуш. Значит, кудну махан милан уш машина тынг бахус кут районма. У меня ма в случай так ю кедарис попросит кут сахакта шамаются сабалун гурат маластай ку мям сит кут ку. Люди случай что фандог лодимок тхеоирвастис гупен кут кедар балун машина мидаг. Масте ничего ландад масын сабалун тата родан ничего ласта. В основном же навидар зарун болатта ди модун проверка гун чудоста роздар. Фламаценен кан проверка кан чинса проверка кан. Вот машина куркутта мади вдис штыр праздник накане шагедар района. Ама енсор стомер табен от стационарный та. Значит, циногары мидаг, урчосана, ама района. То есть питание قوبای کندن میل اردم شوینч ма ижат кандинч. Мар шавм бойда круг саразы. Одам уже местный сельский администрация загын бойдон что-то. Мана одаман са болатта рофти дастма тер витам. Не заправка са калма фастамар буздахма тараюн славм бойдом я машина та даржи кандинч ма болатта дар. Ма регулярно хом вем бойда машина ма олчи олчи дар заправка кани балуну. Постоянно я заправщик я шурис машина я на любой момент тарбашти мана кут. Бензин дарофта. Бензин мана ирен юдвак ритаджене фаши бензин фала заправка дар на кустави дар скусин куттам. Звонок там и байкусам. Алло. Алло, кусамдам. Кусам, кусам. Алло, кусамам. Кусамам, кусам. Кусен да, кусен, жур. دانو شخوينا ينزا ما دا فرصة تلفزيون قلت له تلفزيون كان في قصص. نودارك دا فرصة كدو بوزنك فرصة تخي Бузник фарста таке жоп кенджистам. Жека ха дуаме мезнарайстам ноябрь декабрь. Значит, ЖКХ я хабар этот Куы ныджджыдтӕн ӕз район Крестан, уӕд ма джысы фӕрӕзтӕ уыди, иу ӕхсай фӕрӕзтӕ. Уыдон ӕз вӕндгӕ дӕр мӕ нӕ кодтон. Мӕнӕ ирынцӕ кӕй юнг бакодтам. Юнг дӕр бакодтаиккам мызд. Фонджымӕйджы уыди задолженность по зарплате ЖКХ. Цешемен нӕфыстуш форсто их шоджина. Шанна фысто юл следствие шаве, ма камысту шихшот айвечеген зберегуджини. Ма жоп рочини керестаже хостершидысты уду. Фӕлӕ ӕз мӕхи хъӕппӕрисӕй уыйас фӕэкономия кодтон, ӕмӕ ма цинджы ӕртӕмӕй мызд фыст ӕрцыди. Мӕ ма джы баззади ноябрмӕ декабрь. То есть дворниктӕн сӕ иу дӕр срасчет кодтон, фӕлӕ ма джы дыууӕ мӕйӕн баззад адоны. Мӕ мӕнӕ ирен куыддӕр финансирование вайы афтӕ фыццаг ЖКХ-йӕн уыджени Сӕхӕстӕ шамай. Обязательно. Семестр сты мӕ сӕхӕстӕр. Евгений Ватиген мӕ гӕсгӕ мӕнӕ марты райдианты афтӕ. Абон как раз заседание шидины хос мӕнӕ межправительственный комиссия шалма вен бодадна финансирование не рашам бойда мӕ мӕ костас. Ерен вот мӕнӕ гӕлмӕ кӕсамошы бунты. Вот ма алчидӕр рыщи ньюсом дӕр ничемӕн баззаджи нямыз наисте, то есть вот в течение она ашымӕй мидӕг февралы хшов фӕршы финансирование уджи малчидӕр рыщи не. Бузныг хедар. Дарддӕр акӕнӕм нӕ фарстатӕ, уӕддӕр хъӕууон хӕдзарадон куыстытӕ куыд цӕуынц, фермертӕ дӕм ис ӕви дӕм нӕй? Зӕххытӕ арендӕйы дӕттут ӕви сӕ нӕ дӕттут? Мӕ цы куыст сӕ хабӕртты? Значит, зӕххытӕ Ленингорский районы в основном сты Цъинагорский регион, ӕмӕ Урчъусан Обревы. Арендатортӕ джы бирӕ, желающийтӕ дӕр джы бирӕ, сӕмӕй бакусой, фӕлӕ Хашы регионӕн йӕ фыццаг проблемӕ у оросительный дон. Адӕм фӕнды бакусой. Чидӕр байтавы, мӕнӕ ныфс вӕййӕм байдавы, дон расӕвджынис, дохӕрӕг кӕнджин, чидӕр сыт кӕнджин. Мерӕн нӕ къӕсӕрттӕр, нӕ мӕнӕ сыныджджытӕн августӕй фӕстӕмӕ нӕ. Мӕнӕ йӕ бирӕт нӕ президентӕн Эдуард Давичӕн. Дыууӕ хаттӕй тыххӕй куыддӕр тӕроттын кодтам, уым гуырдзимӕ дӕр вӕййы проблема, хам нӕхицӕн дӕр нӕ фӕккӕны. Мӕ мӕнӕ как раз абон заседание фӕстӕ башыдыстӕм мах, мӕ председатель мӕ ныхас уыдис. Проблема зоны хицауад иуылдӕр. Кӕсӕй розгӕ, нӕхирдыги Звонок нами мӕ байхъусӕм, мӕ дарддӕр акӕнджыстӕм. Алло? Алло? Алло, алло. Алло, хъусӕм. Алло. Цъинагары хъӕуӕй дӕн. Визартӕ хорз? Визартӕ хорз. Цӕрын Цъинагары хъӕуы, уым райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн, визартӕ хорз. Цӕрын мӕ чызгы лӕппуимӕ, цӕуил дыууӕ мӕ ссӕдз азы. Нӕ хӕдзар у зӕронд арӕзт хӕдзар. Дӕ ном нын зӕгъ, дӕ ном ма Егриша Тӕдзе. Дӕ ном ма дӕ мыггаг сӕмӕй йӕ зонӕм, кӕдӕм сӕм хъӕуы. Гусойты Елхъанты Циала. Раздӕры хицауад дӕр мын бӕргӕ баныфсвӕрдтой, фӕлӕ кӕд исты гӕнӕн и ххуысӕй, уӕд Бузныг фарстайы тыххӕй, Циала, бамбӕрстон дӕ. Бузныг, кӕд ницы ххуыс уӕддӕр уын бузныг. Дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ кӕй нӕ фӕзырдтай. Махӕн дӕр сӕрӕнбонтӕ. Дзӕбӕх ут. Табуафси. Цела бузныг уӕ вопросы тыххӕй. Сӕгедӕр, ӕрмӕст целый вопрос нӕу ахӕм проблемни. Бирӕ ис ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕн сӕ бон сӕ крышатӕ баивын нӕу. Ис ахӕм случайтӕ дӕр, мӕнӕ Урчъусаны мӕ сӕ хӕдзар рдӕгиум калд у. Мӕнӕ Захъурыдги дӕр бирӕ кӕмдӕрты ахӕм проблемни это. Ерен ӕз мӕнӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕдтон, мӕнӕ саразат кӕмдӕрддӕр бузныг. Фӕсайон адӕймаг ӕви мӕ бон нӕу. Проблема куы задам башӕвынмӕ, допустим, кӕд мӕнӕн мӕ бон уыимӕ кӕнӕ гыццыл баремонт кӕнон, кӕнӕ кусӕгӕй фӕкӕсон, кӕнӕ он полностью ивын. Ну, куыдӕй фенӕй уымӕ гӕсгӕ? Гӕды мын расӕвджини, мӕ стӕй хъуамӕ зӕгъой, мӕнӕ мын загъта. Башӕвджин, ӕмӕ йӕ ныффыстон мӕхимӕ фенджанемӕ, мӕ бусы ой фӕкӕсын йӕм фӕкӕсын. Так, оросительный канал ты хӕжыртам. Оросительный канал, значит, махӕй дон Гуырдзыстонмӕ исӕм. Гурджистоны нам шаушидун. Мохе урдам можем стены на Нахидун нам ша Гурджистон то фастама варга. Хо, у меня насус качат канин шоля надарвоз нам сте урдигиш здахе фастама. Ма худунан дункна фокканан байда дибит мана мох хешдунисин чавия. Мана гицали вахил ша нахас. Баде уже мохмадар налдаттан байданич. Ме хардиги қав фафил дар канан. Шамай яуду мохмадар даттуй. Мен вана иргните божерте мидек ша уше кустилдар нахас. Авчигани вад моспит чакенджеста на Офта зага нисма волже гесарт дун уджени хомта. Абу нол нефстаттен что уджени. Ярастаже дахадаг зонас иларун Ленигорский район иуэлдар мана цхинвалмаш даритар продукция шелине хауртигешедаст. Захата юлдар. Захата юлдар. Сельхозгудет удон надортуй. Удон момохтар дортуй бабосте уш холсарташедаст иуэлдар гуржистубадар. Ма өзит хажур ма. Ма маноше божерта теуже барагудженис ошедуны хабардар умана ма хужурен президент в курсе оши проблема, премьер в курсе у Мохтар ялслежи вот канам, ма куттар уже чогун шау афтия Мохтар адаман фехусин канист. Ма сер фирмертен ай кусин чуш захатер. Ушран ил геппелдар агустнай. Куска хурсканч проблема цен хавимидагима. Ширканем байдович. Хавуманцен най возможность самея сахада грысуима куринчив мини-круйдомнен сыварут. Мадам шавджистима я харнан дарашистима сакух фаравак даруджима кад уше возможность разына шамецен ун бнати мини-круй саразан. Вадна штербузна гудист. Кухта бофтатуш хабардар. Мана мам рожертунериш сурта дирдулет қава қава дирдулет растай захтун. اغدولت اغدولت قاو سوال مرنا فندق بنتون درناي ما خس كورنش دواي شماي трактор каналист зона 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 шамай валмарна. Значит, мана рдабун ксобо значит ку там дуна проблема на трактора не нудис проблема. Ма манирен волжаге трак техника юл даруш направление جست غدولت در цинага рушчусана. Мана дума фандок леканен тода тета юл дар волжаге шавжисти орст. Хорзу. Мохма айд шхин рдабун шесилгомог жирто шабен бохусканос гришотен охам цинага равди цинага равди хо охам таманам бираи ва район ума кадун қаве хвес рдабу мана офтазохта ю қаве дом дуасилгомог иттебана шерис ма удона шехош сугай зағой истабе зағой. Значит, фазаге администрация тахтай остма сашхажаран лично махи инициатива баласын куттун суг. Манаха малай мушита. Малай мушита. Красный крест яхирдиги хускан фаладжалчи Красный крест манай список учета. Мохаммадан татта список сарусту низмацен остма сашхажаран баласын суг. Ма удун тиамануджи истахушавия участковица доктор тасам шавенч касинч там. Мена служба социальной. Алрам дар фаптаджис медпункта олкасил совета дарина. Куткус шав чушу медпункта. Дахадаг чамбойс масафин бой унгвайнчевина. Ez ma администрация гзилен бойда но обязательно олрама дар бошам клуб дар бошам фаптан дар бошам ма администрация дар. Ma ma юй хотов тавай мар бошас мадам хам не ошди дом мадам же коригой дом навенч кустет. Ахам тадар жвен бахсинагнисте кашедрате ара хатсустоват канун бойданч. Маудун дар нисан гундершевич мацан фажурен мацане бомбарен канун бойдан фекусенцен канун бойдан что мана хошефапа систематически отсутствоват канава кусак. Дабу мене клуб такой скуттой. Олкаше қавдар ше клуб тасарыстой шес ремонт кутудун кусинча ви кудуса хабар. Клубтай клубы хозанчи у уду нивелдар кусинч. Ман фанды хчагдар бузнак заган мана клубы культура хистер керестон Епифанова Жаннайна тынг стараться кана постанаца яхадаг проверка кана яхадаг сема куса цинагордар урчусаныдар ма районы ше клуби сауду намонен ходунсте в действующий та кашеран постоянно заниматься кан свалатима кашета уже сахадак сабунума концерт фенен кануй кофтарма билеш дар хуржинат. Ави шпор мамида герши диярус каши ерим навди района. Нӕудиры район. Ушы хабӕрттӕ нӕ уыдысты. Мӕ гӕсгӕ уш район, ва район именно. Вот дӕр концерттӕ уыдис дӕр, тӕджы мазалтӕй вахты. Уыди концерттӕ, фӕхуыдтой-иу ансамблтӕ, артисттӕ ныццыдысты мӕ концерт равдыстой. Нӕ театр дӕр иу ныццыди уырдӕм. Уӕ бон бирӕт, мӕ рӕстӕджы дӕр уыди, бузныг уын зӕгъын, уый тыххӕй дӕр, фӕлӕ конечно, вин дӕр уровень у, мӕ приятно у, мӕ адӕмӕн ахӕм концерт фенын кӕнай, фӕлӕ Ефимович знае комкоммӕ зӕгъджынӕн, мӕнӕн уый приятный дӕр у, что мӕхи районы культура, мӕ мӕхи районы сывӕллӕттӕ уже кафын, зарынмӕ, сӕуылдӕрты фӕхӕстысты, мӕ сӕ бон у уже цыдӕртӕ равдисын. Мӕнӕ республиканский фестиваль куы уыди, ӕрвылаз кӕсӕ, уӕд Цъинагары хъӕуы Арвырон Ласко Гусов кӕй сфӕлӕтты ласта, уыдон уыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорзӕхджын ссыдысты уым. Уыдон дӕр уыдысты. Мӕ ермос махӕн дӕр вӕччигӕ фылдӕр ӕнтыстытӕ уыджени. Ласко не шарам бирӕ уӕд стыр бузныг. Ласко Гивич кӕд кӕсыс, уӕд дын ӕй ӕрдышы лазнабынатӕй дӕр бузныг журын. Уый школамӕ дӕр тынг йӕ хъус дары, сывӕллӕттӕн дӕр, мӕ клубмӕ дӕр. Постоянно у занята хъуыддаги. Мӕ налы направлени дӕр ӕнтысинӕдтӕ. То есть уый куыд кӕсы, алырдӕм йӕ хъус куыд дары, уый тыххӕй йын стыр бузныг зӕгъын хъӕуы. Иларион, алкӕцы районы дӕр, зӕгъӕм, Жавы районы, Къуайсайы, горӕты Къуайсайы, Знауыры районы арӕзт ӕрцыдысты хӕдзӕрттӕ, корпустӕ. Истӕм жилищный комиссия, исчи ахӕм исымӕ тыхсы хӕдзарын нӕ магистр Шӕвджени арӕзт инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ ӕви нӕ? Хъыгагӕн, 25 годмӕ Ленингор инвестпрограммӕйы хӕс не рцыди. Цӕмӕннӕ? Ницы бахъӕуы бынтондӕр, ницы, алцыдӕр дзӕбӕх у. Мах хуызӕн кӕм хъӕуы, мӕнӕ уӕд сӕуыл ныхас кӕнӕм. Мӕнӕ нӕ адӕм дӕр обращаться кӕнынц, куыстмӕ куы ныццӕмӕ, чувӕртӕимӕ фӕсӕвӕ. Махмӕ тынг бирӕ специалисттӕ ис, администрацийы дӕр, культурӕйы дӕр, образованийы дӕр, медицинӕйы дӕр, алы направленийы дӕр нӕм ис. Ардыгӕй чи ныццыди горӕттӕй, ахӕм специалисттӕ. Мӕ джуи уавӕртӕ нӕ махмӕ телефон нӕй, цӕмӕй кӕмӕндӕр хотя бы шалымӕ куса, уӕдмӕ кӕмдӕр бынат раттӕм. Мӕ джысӕры. Мӕ Ленигор районы центры зӕгъӕм, афтӕ шалдар хотджутӕ мӕхӕдӕг дӕр зонын уыцы уавӕр, ӕмӕ ис зарӕг хӕдзӕрттӕ. Уымӕ сӕ хисӕрттӕ чи сты, уыдон Гуырдзыстонмӕ йӕ рӕстӕджы алыгъдысты Стамазӕй фӕстӕмӕ, мӕ ус хӕдзӕрттӕн сми кӕнынмӕ хъавут. Ис ӕрсӕвынч фӕстӕмӕ сӕрынмӕ, фенынмӕ, ӕви сӕ уӕй кӕнынч, ӕви сӕ куыд фӕзӕгъынч, кӕдмӕ зарӕг уыдысты? Когда Росбомбард, у нас мог частный сектор. Частный сектор, частный сектор. Ну, ерын частный сектор, мӕн нымӕ нӕдӕр хъуыды кодтам бавналын. Уымӕн ӕмӕ уӕддӕр йӕхи хӕдзар у, ӕмӕ фӕлӕ ӕндӕр направлени лишӕвы мӕнӕн мӕ куыст уый размӕ дӕр ӕлдамыл архайдтой. Фӕлӕ сын кӕронмӕ нӕ басыди. Не зон, ныр мӕнӕн куыд рауайджени, фӕлӕ кӕронмӕ мӕ ныфсимӕ архайнаш хабарыл. Цӕмӕй срасӕвӕд. Значит, уым ис коммунальный хӕдзӕрттӕ. Кӕсытӕ сты хисаводы. Мӕ уыдонӕн сӕ хисӕвттӕ сыдысты 30 лет ӕрӕмналысты. Никуыдӕр сӕвгӕр бакӕнынч. Мӕ дӕр сӕм ӕрбасӕвджысты. Ахӕм таджи кӕсытӕн фӕндӕгтӕ куы бакӕнат дӕр не рбасӕвджи район, уымӕн ӕмӕ ис определенный причинатӕ, фӕлӕ хӕдзӕрттӕ сыхгӕдтой, мӕсты хгӕд. Во-первых, хӕлынч. Во-вторых, сӕ сӕрмӕ сӕ бынмӕ кӕмдӕр уӕддӕр бахауы сӕрӕг. Мӕ кӕмдӕр проблема куы сӕ бын бахизын нӕ вӕййы, сӕ уый хӕдзармӕ басӕуы. Мен адоны куыст мӕнӕ Знаурский район дӕр циркусы, мах дӕр циркусы. Ӕвшы механизм разрабатывать кӕнӕм, комиссия нын уже сформированный у, хӕдзӕртты список тӕнӕм и кӕуыл непосредственно ныхас уый. То есть мӕнӕ процедура кӕронмӕ бакӕндзыстӕм, нӕ фӕнды сӕмӕй через суд, через власти фӕстӕмӕ райсӕм. Масте уже нуждающийтӕ бирӕ и бинонтӕ адих фӕйн байдауынч молодой семьятӕ джи кӕдӕм бошевицын нӕй. Стӕй хизагъдау специалист куы ссӕуа. Уӕдӕ кӕдӕм хъуамӕ кӕнай. Дӕлӕ нӕм садик уыдис раздӕр мӕджы фарон уалзӕгы бауагътой 21 семья. Нӕдӕр ружинги, нӕдӕр къриса, иуылдӕр у пырх. Мӕ 21 семья сӕ налы бонмӕ думынч хисавадӕй администрацийӕ, цӕмӕй сын сӕ къриса баивӕм, сын сӕ рызгуытӕ саразӕм ӕмӕ коммуникацията. Ахӕм условиты сты адӕм. Уый хӕдзӕртты куы нӕм ӕрхаудта, фӕлӕ мӕнӕ фӕндаг куыд кусы, раздахӕн пуст кӕми, ӕвш фӕндаг куыд кусы, 10 боны кусы, мӕ йе режим куыд у? Значит, Алы мӕй дӕр 20 райсом 8 сахатыл бакӕны, изӕр 7 сахатмӕ, по 30 включительно. Алы мӕй дӕр ежемесячно афтӕ кусы. Шротта уш фӕндаг горбошевн, то есть сахастажитам фенин, сахастажитам ошевинч. Шепойдар В основном чигана зай куд бомбарстун, мя куд зоне нума гӕсгӕ хауша фӕндаг, я букунтар хавиуди манама. Оля ӕртӕазӕй фылдӕр хгӕд куы уыдис, уӕдӕй куы рыхгӕдтой, уӕд бинонтӕ дыууӕ дих фесты. Хивӕдтӕ иу тон баззадысты, иннӕтӕ дӕлийӕ бон дӕр ис уышы проблема ноджы адӕмӕн. Кӕсытӕн дӕлийӕ сӕ пропускты срок фӕси, мӕ бинонтӕн рдӕгом, я имею в виду, сылгоймагом и нӕлгоймаг дӕлийӕ, кӕн та наоборот. Фыдмӕ мадомысты свӕлӕттӕ ушевигис. Даже фыдмӕ свӕтыл дӕр нӕ сӕвӕл бинонтӕ лӕгмӕ ус дыууӕ дихы стобун дӕр. Мӕ адӕм сӕхӕдӕг ом несты паспорт это пропуста чи хъуамӕ сараза уыд. Мӕ джы уышы проблема сын ис, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ комитет нӕ дӕттын чофтӕ хъуамӕ адӕймаг бынаты сӕмӕдын дӕ пропуск радтой. Раст уый. Уый раст у. Адӕймаг хъуамӕ бынаты, мӕ пропуск радтесты. Мӕ джы афтӕ баззади. Ну, архайын, хуыссын кӕнын, сӕмӕй куыд сӕ кӕнын, афтӕ. Школатӕ ис Ленингор районы бирӕтӕ, мӕ ахӕм пайда хӕссынч, мӕнӕ ше квотатӕ нӕ дӕттынч, специальностьтӕ сӕмӕ арвитой Уырысмӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уш районтӕй, уш школатӕ шавынч исчи сывӕллӕттӕй. Мӕ сте фӕстӕмӕ шавджысты винӕ уш хабар. Хӕрдӕ бумӕн афтӕ нӕ загътай, ӕвзонг фӕсивӕдтӕм хъӕутӕй шавы, ӕмӕ кӕдӕм ошӕм уыд, ахуыр кӕнынмӕ, сӕмӕй фӕстӕмӕ ӕви бынтондӕр ошӕм. Мӕнӕ мӕ ныххӕцыди Цъинагорский регионы рдыги, фӕлӕ мӕн ерын тынг дзӕбӕх фарста мӕм раттат. Значит, Ленингорӕн йӕхимидӕг школатӕ, гуырдзиаг школатӕ ӕмӕ уырыссаг школатӕ, нӕ. Тоже ердӕбон культурӕйы куы кодтам, спорты куы кодтам, нӕ, образование куы кӕнӕм ерын. Уыди афтӕ мӕ спортмӕ шыдысты, уыди футбольный команда дӕр уже, кӕстӕ нормально хъазыдысты, школатӕ фесты. Махуыр ма шыдысты Гуырдзыстон. Уыдон фӕстӕ нал ӕрбаздӕхтысты. Ерын мӕнӕ культурӕйы дӕр сывӕллӕттӕ кусӕм мӕцӕн, амонӕм мӕцӕн, архайӕм. Уыдон дӕр сӕ школа куы фӕйат сӕмчытӕ ахуыр кӕнӕм. Мӕ фӕстӕ нал ӕрбаздӕхтысты. То есть мах цӕуӕм, ахуыр кӕнӕм, узӕрӕм тыхсӕм цыл, алы куыд сымбӕлы школайы цы аразӕм, фӕлӕ хъомыл сӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ уырдӕм ӕрвитӕм. Мӕ цӕстӕтты ӕрвитӕм дӕлӕмӕ. Мӕй куыд раст. Мӕнӕ уырыссаг школа ис, кӕсытӕ ашыдысты, фӕлӕ это единицы. Это единицы. Ерын мӕнӕ уыдысты Россотрудничество, школайы фембӕлды ды уырыссаг школайы, старшеклассникты выпускниктимӕ ныхас кодтам. Собеседовать сын кодтой, шы направлениетыл, шы специальностыл, сӕ бон у мӕ сӕ сет кӕной. Мӕ уже мӕ фылдӕр рашыди, мӕ джызнымана федтон заявление, обращение, кӕсы йӕ родитель ӕрбашыди кӕнӕ сывӕллон, мӕ загътон, мӕнӕн мӕн фӕнды Уырысмӕ мӕ ус ахуыр кӕнын кодта, мӕ мӕ фӕстӕмӕ мӕ районы уын. Мӕнӕ та рожыртой нӕ режиссертӕ Дзимыры фӕндаг кой кӕнынч. Сарожысты дӕм фӕндаг уырдӕм винӕ. Мӕ кӕд? Нӕ, Дзимыры фӕндаг. Значит, Дзимыры фӕндаг как раз кредитон кусӕн зӕй зонынмӕ ӕрмӕст Ленингоры проблема нӕ, уым дӕр бирӕ адӕмтӕ ис, кӕсытӕ уышыдун сӕ тынг зӕрдиаг хъӕуы ххуыс кӕны. Мӕнӕ сахарный диабет ныхасон. Мелфару низ уже юнг фӕндаг куы бакодтон. Уӕдыл уыди мӕ архайд, мӕ хауша техника, мӕ нӕм кӕм куы кодтон, нӕ шоварсан ефтон. Уышы техника мӕ бон несси, мӕнӕн я тынг ӕвзӕр уавӕры ис. Где-то иу 8 километр хъӕуӕ нӕмӕгӕй алыг кӕнын эд полка уышы уышы направлениет. Шамӕ сте слахс кӕнӕ мӕ ууылты хизой. Ер мӕ бун куы ныхас кодтам, мӕнӕ банус мын нывӕрдтой, мӕнӕ ашы ӕввахс рӕстӕджы та уымӕн зымӕг аразӕн нӕй. Фӕззӕджы кстати сорту нызадимӕ кӕсы спонсировать кодтам адӕмӕй саразӕм. Фӕлӕ сте фӕзылдта йӕ ныхас, уже да мӕнӕ зымӕг ӕввахс у, да тар зымӕг фехӕлджимӕ. Ма мын кӕд ол жӕгы фӕкӕса, уӕд нӕмӕнгӕй мӕ фӕнды ме саразын, уымӕн ӕмӕ бирӕ зонгӕтӕй мӕхи ӕндӕр горӕты кӕсытӕ постоянно хурдӕм шыдысты, кӕнӕ сын лосту ярдӕм, ма сын ӕххуыс кодта. То есть Тынг вазыгджын эдуи. Лоренов та кофалгесам нӕхъӕн Хуссар Ирыстонӕй, уӕд нӕ мохмӕ шос хӕзноис, мӕношы суадӕттӕй. Ома мӕнӕ дӕхӕдӕг загътай, кӕсырон сахарный диабетӕн кӕсырон, ӕндӕр ницӕмӕ хосгӕнчофта, мӕцӕм ӕрмӕстдӕр куыд фӕзӕнчофта, гыццыл хъусдард сӕм ӕрмӕстдӕр сӕм бахъуыд фӕлӕ шынӕ сорозын уи ӕрмӕстдӕр да мӕнӕ хоуш форсто, фӕлӕ офта юмиога Ирыстон шынӕ хъӕуы сорозын, шӕмӕй шыхӕзнонӕм исумӕй бозунӕм пайда кӕнын. Ирен ушы источниктӕ лӕг оллерон назун оллер районысын куыдысты сӕ овӕртӕ ма сӕм шықъӕуы розын, фӕлӕ нызротчен жоп ма районыргеджы шықъӕуы сарозын. Рдӕбу мӕнӕ сюжетмӕ куы кастыстӕ, уӕд содӕттӕ сыгъдӕг кодтой, сарӕзтой, сагъуыстой сӕ иууылдӕр. Аушы содун дӕр мӕнӕ агъуыстӕ кӕй фенын кодта, тумӕн дӕр и лабораторный показан это сертификат ма ви тау зубан тынг хуыз. Ромазай куы Ма как раз таки мӕн дӕр таблеткаты нозыны бӕсты ушы думӕн. Мӕнӕн дӕр ӕй куы загътой, что мӕн ахӕм дуну уаргӕ дӕр нӕ кодтой, ниуыл дӕр заросший уыди, ас эдӕй сорнякӕй. Вот. Мӕ фыццаг хай бафӕндыд, мӕ фыццаг аушы содун сарыстон ызын. Но джохам лечебни, уахам целебни дуну. Ӕмӕ йӕм тынг бирӕ адӕм сӕм чурдӕм. Тынг бирӕ. Районӕй тынг ӕввахс, офта къахӕй башӕм изӕры фӕскуыстмӕ. Почти районӕн я 40% илдӕр сӕм чау содунмӕ. Вот. Мӕ мӕнӕ Дзимыры содун кӕсы, суарта чисто, нӕ. Хау хъӕуы дуа нормальный техника, же хъӕуы бульдозер ӕмӕ экскаватор. Ма в течение месяца урдӕм любой легковой машина шавджени. Мӕ джофтӕ бадынтӕ исаразын чинит. Алчидӕр джи саразын тынг рӕсугъд бынату, даже туристӕн дӕр урдӕм чи башава, иу хатт туристы иннӕ хатт дӕр башавджи. Главный уый йӕ фӕндагыл кӕнын. Масте мӕнӕн мӕхи хъуыды дӕр изын афтӕ гыццыл бынӕттӕ саразын, шӕмӕй адӕм куы башавой, уӕд кӕмдӕр аууон бынаты бадун, стъол, вӕййы отдыхающий таджы башавын, мӕнӕ нӕхи горӕты лӕппутӕ дӕр, вӕййын байдончы районтӕй дӕр башавын, джавӕгтӕ дӕр чыдысты. Мӕ уыцы гыццыл авӕрдта, уыцы нӕхи фӕрӕзтӕй дӕр сарӕзтам, уым сӕм чигур башави кӕмдӕр аууон ӕрбадан навес, стъол, бандӕттӕ, уыдон стыр аразинаг хъуыддӕгтӕ не сты, фӕлӕ дарддӕр уыцы доныл хъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй алчи уырдӕм нӕ сӕвджи, ме хордӕм куыд дӕттӕм адӕммӕ, уый уым уже транспорт хъӕуы, уым уже специальный емкость хъӕуы, сыгъдӕг цӕмӕй йӕ состав ма сӕфа. Мӕнӕ, кстати, пекарни раз вӕй кодтой, уыдонӕй ластой, фӕлӕ джеры фӕндаг нал и, уыдон дӕр лӕвӕдысты. Фӕлӕ дӕр хо ластой ордӕм. Мӕ Ефимович, мӕн куы базыдтой, уже Ленингоры дӕн, нӕм зӕджы хъӕуӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ жырдта. Исты хуызумӕ, научдонӕй рарвит исты хуызумӕ, научдонӕй рарвит, то есть ӕрмӕст Южная Осетия, нӕ зӕджы хъӕуы дӕр эзон чушидоны хъӕу. Звонок ма нӕм ис, фӕстаг звонок райсӕм ӕмӕ. Алло? Алло, хъусӕм, уе хорз? Уе хорз. Хъусӕм. Уе хорз дӕр. Уе хорз, уӕ фарста шу. Инагарай дӕр Балталина. Кӕмӕй дӕ? Мӕ фарста у Давид кӕмӕй шам? Хубалталина дӕр. Хубалталина. Эрен алы хъӕу эйди куй кӕнын. Мӕ Инагар ахӕм хъӕу уыди, Тамерлан дӕхӕдӕг ӕй зоныс, заграницӕй дӕр ӕй зыдтон. Эрен рдӕбон транспорты тыххӕй дзырд алкӕмӕн транспорт нӕм, ӕз хӕцӕн Цхинвалмӕ адӕмӕн лӕгъстӕ кӕн. Ӕхсӕнадон транспорт нӕм нӕй. Цӕуынӕм Абреуӕн ис УАЗик, ӕмӕ Инагармӕ Абреуы иухуызон хъӕу не сты. Мӕ уыдонӕн транспортимӕ махӕн иу зӕронд автобусимӕ нӕхъӕн зымӕг. Вообще зымӕг никуы ацӕуы, хӕлд у, цалхытӕй нӕ иуарон нӕ кусы, афтӕ уфтӕ нӕхицӕн нӕ гӕнӕн кӕнӕ УАЗик ортан автобуса. Ӕхсӕн дынджыртӕ, район мах хъӕуӕй стырдӕр хъӕу нӕй мӕ Гуытты хъӕу хуызӕн у. Дон дӕр афтӕ нозыны дон, кӕдӕй саразат цӕрӕнбон бирӕ, фӕлӕ сихорион фӕцӕуы нозыны дон, стӕй дыккаг бон баулӕфы, стӕй та ӕртыккаг бон сихорион фӕцӕуы. Мӕ кусынмӕ дӕр кодтам бодӕм, ӕстӕрым жинорриоты скъола дума цӕуи. Хацы дынджыр хъӕуы мӕ цӕрӕнбонты донӕй никуы бафсӕстыстӕм. Ине кӕд загъта сар. Сараздзыстӕм донӕй, фӕлӕ нӕ зонынц. Фӕлӕ уыд ацы дыууӕ проблемӕ, мӕхицӕн ницы курын, уыцы донмӕ ӕркӕсут-ма, транспорт, адрей уӕртӕ дыууӕ цӕрӕгимӕ, уыдонӕн сӕхицӕн транспортимӕ махырты рацӕмбӕлӕнтӕ, хъуамӕ скъоламӕ кӕнӕ мӕ мах уый аккаг не стӕм, Цъинагары районы центры дис мӕ иу автобус кӕнӕ маршрутка уайы хицӕн. Бузныг дӕ фарстайы тыххӕй. Бузныг. Тамерлан Фидович зӕрдӕбын таруша темаз уже загътон. Значит, ныхас кодтон ӕз Багаев Альбертимӕ. Мӕнӕ ауше эткутар цифрата базонӕм шос транспорт хъӕуы. Уый сараджджын уымӕн ӕмӕ он мне пообещал базонӕй куыд хъӕуы рейс бафтауын хъӕуы, уый цы хъӕуы. Херы маджи синна вопрос. Мӕнӕ мӕхимӕ администрацийы дыууӕ машинӕ газельтӕ. Просто сӕ хъӕуы басалсӕг кӕнын. Ӕмӕ мӕ мыдис лӕппу Цъинагарӕй. Кӕсӕм загъта, донца мӕ ныфс хӕссын, мӕ донца саразын, мӕ дам адӕмы ласджынӕн. Мӕ сын хӕви мӕхи номӕй нӕдӕр мӕ ца Аренда аренда нӕдӕр билеты хсӕн, наоборот мӕ сын мӕхӕдӕг ӕххуыс кӕнджынӕн. Мӕнӕ мӕм кадр сӕуа уыцы лӕппу загъта мын. Уӕд ын цы разӕй скӕнджынӕн, взӕр состояние не сты, просто сӕ бачаразын хъӕуы. Мӕ сын мӕ номӕй раст джӕбӕхӕй сӕвӕд. Доны проблема шы уый видос сахта сылгоймаг. Бон шаве иу сахат. Мӕ талла уымӕн ӕмӕ дебет нӕй. Уым раздӕр мӕ размӕ чи куыстой, уыдон же шланг рауагътой кӕсӕйдӕр. Мӕ шланг дон кӕмыд йӕ головный уил лӕууыд, имӕ же дон нӕй, дебетчы нӕй. Мӕ шланг нӕ хъуаджы пӕрст фӕси. Мӕ мӕ нейрыныс кӕй кой кодтон, бульдозермӕ кӕм хъӕуы. Ну, гыцъыл уӕлдӕр у дардӕй вазинаг у, фӕлӕ уыцы фыдӕбон адӕмӕй зынаргъдӕр нӕу. Адӕмӕн фыццаг очереды дон хъӕуы. Вот. Мӕ уыцы фӕндаг балыг кӕнджынӕн, мӕ уыцы доны вопрос ӕрсӕвджын ярст. Даже мӕ на спортзалы тыххӕй дӕр, уый дӕр мӕхимӕ райстон, ирынмӕ арӕзт нӕ уыдис, президентӕй дӕр ис поручение, я сметный документация мӕ иу дӕр у арӕзт, просто финансирование куыддӕр сапагу дӕр ӕрсӕвджын. Сабишатсын кодтон, ӕз тут Цъинагармӕ, Орчъосаны дӕттӕмӕ, фӕндӕгтӕмӕ, клубтӕ сӕвджысты шалшӕккунд. Бузныг, Илару. Стыр бузныг дын кӕрбосты нӕ комкоммӕ эфирмӕ. Махӕн нӕ рӕстӕг фӕси. Куыд фӕзӕмбудон, бирӕ фарстатӕ ма баззади, кӕд уын жуап нӕма нӕ радтам, фӕлӕ рӕстӕг нал. Ӕрхонут. Мӕ та фӕзуджысты, мӕ стыр бузныг. Мӕ сымахӕн та хӕрзизӕр тараут. Хӕрзизӕр тараут. Thank you.